Já, það óhætt að fara að hlakka til páskana því stöð 2 ætlar að bjóða upp á frábærar bíómyndir fyrir alla fjölskylduna. Logan, Wolverine snýr aftur. Baby Driver. He's the best driver in the business. Frábær spennumynd. Collateral Beauty með sjálfum Will Smith og sannsögulegu myndirnar Hidden Figures og Eddie the Eagle. I'm gonna be a ski jumper. Og skemmtilegar talsettar teiknimyndir fyrir alla fjölskylduna. Kung Fu Panda 3. Ég hefði pissað á lítið. Sýndu. Pappi, ég vil ekki vera í bóaflóknu. Ég vil vera söngvari. Hvernig endaði ég svo þín? Lego Batman myndin. Hvers vegna smíðaður þá bara með einu sæti? Því síðast þeir gáði var ég bara með einn rass. Storkar. Hver smábarn núna? Honum dröndi mig aldrei komast að þessu. Og stubburstjóri. Þú talar! Gugu Gaga. Nei, þú talar í alvöru. Vertu með stöðu tvöðum páskana, fáður áskrift og njóttu með okkur. Mamma og pappi skuðu sko frétta þetta. Skyndilúr, sagðir eitthvað? Hinn eini sanni Boss Bacon Original kjúklingaborgari vill fá þig á sinn fund undir eins á KFC. Borgarinn Vega á Grill 66 nú vegan. Gómsætt grænmetisbuff með frísesaladi og vegan mayo. Grill 66, við erum á Ólís.